Oke, welcome back. Di tutorial kali ini kita akan mencoba mengganti power supply printer Epson tipe L360. Kita sudah punya di sini sebuah printer Epson L360 dengan kerusakan tidak bisa menyala. Setelah dicek ternyata kerusakannya itu pada power supply-nya. Dan kita sudah punya sebuah power supply baru ya. Ini adalah power supply baru untuk printer Epson L360, juga bisa untuk L120, L220 atau 360 ya. Oke, langsung saja kita bagaimana membongkar dan memasang kembali power supply yang baru ini. Oke, baik, ini dia printernya tipe Epson L360. Kita akan mencoba memasang power supply ini, power supply yang baru ya. Oke. Power supply ini kalau tidak salah berkekuatan 42 volt, jelas ya, 42 volt. Volt 0,5 ampere outputnya. Alat yang diperlukan, kita hanya perlu sebuah obeng ya. Kabel powernya kita cabut, ada baut untuk melepas tangki pembuangan tinta. Ini adalah tabung pembuangan, kita geser ke kanan sedikit dan kita lepas. Dan ini adalah objek yang akan kita lepas. Ini yang baru, ini yang lama. Sekarang kita cungkil dan terlepas. Di sini ada colokan soket yang menuju mainboard, tinggal ditarik saja, terlepas ya. Dan sekarang kita saatnya memasang yang baru. Perhatikan cara menyambungnya, jangan salah. Pastikan dia tersambung dengan rapat. Ya, setelah tersambung kita masukkan dari sini, kemudian ditekan sampai ada bunyi ya, itu bunyi berarti dia sudah terpasang dengan rapat. Sekarang ini tangki pembuangannya kita pasang saja pelan-pelan, pasang, geser ke kiri sedikit ya, sehingga colokannya, soketnya itu pas pada tempat pemasangan baut. Sekarang kita pasang soketnya, soket power listriknya. Dan kita balik.
saatnya untuk dites. Ini colokan listrik kita pasang dan kita nyalakan. Ya, sukses terpasang dengan baik dan menyala. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.